Mite zosia i Mangpa Jesu Khrist min tawh cibai ka hing bawl hi. Na gil uh va cian na va maw? Tua tawh bang gilva lo um le zing ciang ne tha le va in. Tuni ta i thupi, i thugen ding ahih leh nidang tawh kibang lo dingin topical sermon zong hi lo ding, numei kici hilhcetna bawl lei ko uh a, tua mi na dingin tangthu khat ah i Lai Siangtho i pan ding a, Naomi le Ruth te in kita amau hinkhua i la zual ding a, khatna Naomi Bible ah kithang mahmah, innpite a ding a, numeite a ding a, i tonta mahmah ahi a, hih mi gen masa in khat ah kang lut zual ding a, thugen khat in Bible ah min na theite uh hong gen un, nupa cia gen le pasal hong dingin Sodom le Gomorrah. Ci a, amah cu Sodom le Gomorrah pen nupa dan a na koi a na hi a, tua ci danin Bible ah zong a dia in numei tangthu i gen ciangin e tonta mahmah Naomi le Ruth hinkhua ahi a, Naomi in a etsa ahih leh gingtu hinkhua nuatawlte a ensa a, a banah Ruth Moab mi ahi a, tua banah Pasian thei lote hinkhua a ensa hi. Amau gial innpita hinkhua za lai un. Ruth te a pasal ang si a, tei ding a, a nuasawn lai a, tamna, Ruth cihta dan, bung 1-na tang 16-na i et ciangin, nang nuasia ding le nang zui lo a, nua peikhia dingin sawl teitei sin. Na peipeina ka pei ding a, na giagiana ka gia ding a, na mite ka mite hi ding a, tua le i dah nuam pen ahih leh na Pasian khu ka Pasian hi ding hi. Tunin tamna, tulai nu khenkhatte na mite ka mite ahi si ding a ci hi leh kilawm a um a, a pasal coco i ding, a pasal innkuante i lo mo zong a um a, tua banah nu tampi zong um ahi zia in, tamna Ruth hinkhua, tamna amau gial i lungsim a koih in, tuni a i thupi ding a ka hing teel ahih leh Pasian tawh zawkhawm numei hoih ci ahi a, Lai Siangtho in i kang teel a, simkhawm ngau i maw? Kei in tang sim leng, ta ciang no nei kha le uh cin. Khat vei, Thupilte bung 31-na tang 10-na hi. One, two, three. Sium dan hoih hoih na mu zo vial. A manphatna pen ruby suang manpha sangin a manpha zaw tham hi. Mangpa na thu i simte tan ciang lo zo ta hen. Lai Siangtho ah numei kici thumal 360 vei a kimu a, a kimu masatna pen Genesis bung 2-na tang 22-na ahi a, a nukhia pen ahih leh Kihilna bung 17 tang 18-na. Na bana program ni ciang a poi na poi na mi thaw ding ka hi a. Tunin tamna i ciang hi mah bang numei tawh kisai i en ding ahi. A masa pen in numei hoih i hih nading a poimawh. Khatna, Luke bung 1-na tang 30-na i et leh Mary Pasian deihdan a um. Pasian deihdan a um ta ciangin Jesu pianna dinga telkhiat in hing um ahi. Tunin division sungah zong nute nang hoih uh leh a hing khangte a dinga, coming generation te a dinga nu manpha hing hi ding na hi uh ahi. A nihna, Lelte 1-na bung 4 tang 10-na i et leh Sunam numeinu zingdo siam. Tunin nu tampi zingdo kisiam lo ahi. Mun khat ah bang bial ve in ka pei a, khua mial ta, i van teng tawh kotbul ah hong kidingsan, hong kitosan a lai. Ma, pasalte in a theisiam lo le zong nute in thei le ut huai ka sa hi. Pei dia lai deuh lo, pei lo dia lai deuh lo, ka tungna ti lo deuh ci thei khawh. Dai in keng le an ne diang ki. An ne vai hing kici. An ne sin ci na maw, ne ci na maw, ni ta maw. Tua mi na tu in numeite inn sungah na hoih uh a, zindo siam na Sunam numeinu a zindo siam zia in ta nei lo in ta nei a, a ta si a hing kia hi. Mangpa min pha dong hen. Tunin a dia in ei MELC context a en le Pasian zalin nu zindo siam lo i hong simsim ta a. Hi zong le a tamzaw ah zin zong a mi a kiethawi hi le kilawm a um a, tua mi ding hi lo in Pasian nasem ahi mah le zin a Pasian min a kalsuante pen i vaidawn ding uh tuni a nute i thei ding uh hi. I point khatna numei ci ahi a, en in nunnemna a gen a, Philippi bung 4-na tang 5-na i nai nunnemna tawh hing ding un. Tunin inn sungah pasalte a kihau a vang a, tehpite pen senior ang hi a, mo ang nei ciangin a mote pen junior ang hi a, no gial nang kituah uh leh inn sung nuam ahi. Power nang kituah a, nunnemna om lo, kithangkam neng en tang a, hinkhua nang zah uh leh na inn sung pen buai ding ahi. Tua mi zia in numei hinkhua ding a nunnemna poimawh hi. A nihna, Thupilte bung 15-na tang 1-na, kamdam aw nem mi ahi ding ahi. Tunin a Bible a i lai le kamdam a thu kidawng in lungthatna a beisa hi ci hi maw. Tunin nute ham pilvang mahmah ding. I tate in silbawl khat nei ciangin sisu kici peipei maw. Tua kei bang Pasian hi leh a tate ka sisa ding a. Kum i hong zingkal lamah ka sisa lo ding in. Khuading in dan i nei a, 12 tung lamah site pen kizan a ding hi ciang a, kivui lo ding hi ciang a, 12 le cia ka sisa ding. A kivui dan a ka kasa ding le maw. A ka, a hap pap a ne ding ka ci. I tate in silbawl khiat ding le sisu, koi su nei a, ci bang maw. Ka ham za dan kipilvang lo. Tunin na tate kamdam aw nem a na hopih leh nang a law na hi. Tua mi in a, a nihna, i um in umdan siam mi ahi ding. Philippi bung 1-na tang 27-na, na umdan uh le Khrist khat man hoih kituahsak in. Hing pei a, kan muh loh in zong Khrist a na umdan uh ka theihna dingin ci hi maw. Tunin tamtak khatna pala lo ding ci hi. Koi tengteng a pala, na khut tung tung lo ci maw lei la, tawp ciangin i sam teng tul mei dei ban maw. Ken numei khawmpi la a ka zau penpen maw. Pasian thu sang a uniform a i buai i zau zo lo la. Bible Pasian thu hi lo in uniform bang style. Maw, a color bang. Ci ta kan na i buai nau. Khawmpi sang a uniform a kibuai zo. Masang lai in tu lai zong hi a, a dia nupi late ci le, a han lamte deuh khan amau a han ta ziau kan suk nei vai in nungakte sang a kicei zaw a ta sen me ma santi te ka mu. Tuni nu hi le i level uh hi. Khualai ba ciang a ka ma kam siang in a tung ciang a, a pasal in a zau di khop a hangsan. Kei koima ka den sia i gam a ka mu dan ahi le numeite hapa kam pa ta ahi a, langkhat ah hoi ka sa lo khat bang e ci ahi le devotion pei hoi mahmah hi. An ngol thumna pei kalsuan hoi mahmah hi. A bana hung a ken na ka sa. Devotion va kipei in, in kitung nawn lo in mi gensia kiva suak a pen. Mi gensia ni na na va kidan nai lo pi. Kidan lo a zong gensia thei lo va ka ci va. Tunin nu tampi a pala zong a tam ta a, Nungak khenkhatte sangin zong sang zaw in zong i kitheih ta uh a, tuni-in nu i hihna i thei ding poimawh sa. A nihna, mi kitup ahi ding ahi. Tuni-in nu tampi kitup lo, va ci leh hoih a na mu la, ci lo ngawl cin. Mi an kitup ciangin a pasal a kithei hi. Numei hoih a pasal a kithei hi. Gentehna in a pasal umdan numei in control mahmah hi. Numei in en mahmah hi. Tua mi hihna tuni-in na inn sungah na ta na nau enna zong mi kitup na hi le na hi lo zong kithei ding ahi. Khenkhatte bang a fel a fel in tho hotel ah au den. Na gen ta an van nai lo. Ci lang maw. A luk na teng la second hand kisu bang tua mi i ci lo lo ma fel di zong hi lo hi. A thumna, hun tang siam ni. Tunin hun pen pasal tawh zong mi a mi na na poimawh mahmah hi. Tunin hun i zat siam ciangin kikhanto ding ahi a. Hei lai pen dak 7 ci le dak 7 le kim a program kipan na pen dak 7 le kim a kuan lawi i hi na lai. Tunin hun pen thupi khat in bang ci le gen e. Sum na zat hi, sum kem ding na siam bangin na hun zong kem siam in ci e ve. Tunin ei in kinga khawm hi a, minute 5 i vai hi leh mi bangzah i vai lo hi. Tua teng gawm nei dakkal bangzah i mansuah hi. Japan te na sep ciangun dakkal a na sem uh hi a, na da cing ta ci a, a liang a va kibeh lo le tawk lo uh hi a na sepna uh. India te pen bangci le ko hun a bei ci a, na sem lo a hun bei le ni buaipih. Tunin nute zong Dase zong gen ding a, a poimawh loin va hong kidiam lo cin damna hi ding ahi. A thumna, mi lungsiat siam mi ahi ding, M4, mi lungsiat siam mi. Inn sung mite kikal ah khentuam a nei lo ding. Rebecca i et a ahih leh a pa'n a upa gualzawl sawm ahi a, a nu'n a naupa deihsak. Tunin nu khenkhatte bang ama nu a lung kitappih te lungsia sese. Khial bang ti le maw zong maw. A pasal lamate pen lungsia tawh lo. Ama nu a lamate pen a na pian le zong ne khat tam deuh hi na kilawm. A ne zong sai le a baw baw pia ci bang. Inn sungah fraction om lo ding a ve. Na ta hoih lo pen zong nang ta a ve. Kei ka ta hi hoih lo ci, kei ta ka kina ta maw ci le ka kipia thei, kipia thei lo hi. Tua mi hi na tunin nute lunggel nang siam lo uh a, ta le nau kepna nang siam lo le, inn sungah single mi guak fraction pei lo hi. Inn sungah lo fraction nang pei ciangin buaina kipan cihna a ve. Khat deihsa, a mel hoih zia deihsa, a hoih lo zia, as, nang pi ci. Oh, ka ta i si le si pun na mei ci ding e ci. Tua mi ding hi lo hi. Inn sung mite ah khentuam nei lo ding, a siam lote, a hoih lote mah i lungsiat semsem ding hi. Tua mi na pil bang vai in, a nihna, mi siatna hawl lo a, a hoihna uh sui zaw ding ahi. Hi hi, i gam sungah inn i bel mahmah. Numeite pen zani ta nang thugen pan a gen ta a, koi mah kunga gen sawt lo dia thu kigen teng hol lai a kithang. Koi mah kua kigen nai lo ta sem ve. Kigen lo a kithang ta ni ve. Maybe lo van gam. Tunin mi siatna na hawl leh nang zong teng tuan lo ding na ve. Mi zong nang siatna mu veve. 10 deih na na sepna la a, khat deih na bawl hoih pen mi na mangngilh in, kua vei kiciamteh ahi a. Hi zong lei thei ni khat pen sil hoih zong a mang si a, sil sia zong mang lo ahi, ki-record ahi. Tua mi dungzui a khat deih ciang a, a ga i ne thotho ding ahi. Sil hoih bawlte in a ga ne ding a, a dia bangin numeite bang tui tawi ngai lo, bang tui tawi ngei ngei leh agenda khat khat um ci nai. Tua ni hi a tuni in mi siatna na hawl lai sia zuak thong lo. A laibu genna lungsim ngimdam, ka theih khiat loh leh volume 4 na kilawm a. Tua na bang gen ei. Nangma khelhna mit tawh mite laisia a hoihna uh na musia ding a, Jesu mit a nek ciangin a siatna uh na musia ding hi ci. Kibang lo nge maw na. Eima mihing mit tawh i en ciangin a hoihna kimu lo. Jesu Khrist tawh i en ciangin a siatna kimu lo hi. Ei lai pen ngaidam i cih zong maw, a kikhol le kilawm lo le. Khat vei kingaidam a mi vei na, khat vei a ka ngaidam tung ci kici. Thum vei ni le khat vei ni a lo ci, hun ciang ci, kingaidam lo lo si ba. A lo ma, sam i ba le, a pun la ba, i la un zia, khol i le kilawm hi. Tua min lo in tuni in, mi siatna hawl lo dingin, a hoihna. J.M. Pau Pu in a thugenna hoih ka sa mahmah. Eiho zen in hing uh dah lo cin zong kei kiam lo ka hi ci maw. Diam a. Tun mi khat i muh dah pen lampi ah pen amau bangmah thei si pen. Pel di maw, pel lo di, et di maw, ei kibuai kiam maw. Kigin thei kiam hi. Tua sangin mi hoih lohna ciamteh lo ding, a hoih hoihna lo ciamteh leh ei a ding a damna hi zaw ding ahi. Mi a sa mi mun a khuatua siam mi ahi ding ahi. Tunin innsang in hangah mi nei lo zia in ne le dawn ah mi hang tai hong ding a, mi khat vei an kam bawk khat i panpih zia in kan vasa maw ci ci maw ci vai. Mi khat vei an kam ding i pia zia in maw. Mi haksatna munah panpih thei dingah na om pen hampha kisa in. Panpih thei dingah um loin a panpihna dongtu ah pang ding pen na zaw ve. Maw. Tua zia in mi haksatna i thei ding. Khenkhatte bang min sil kisuang lata nang sem in ang dawl in. Thangsa. Min bang tana a man ang pia hing kalsuan a, ahi lo le hang ngam lo sasa hing gige ciang thei mate lo in. Thangsa kiau. Himi gin lai in khat kang la zual ding a. Tulai ta Bangalore pastor pa, Pastor Dr. Lal kang la zual ding a, amah mi zum sia mahmah hi. Mi zum sia hi a, bawlte nei lo ahi a. Bawl um kimawl, kimawl um. A lamte lamah kipepen va sukha si le zong goal diak ni ta. Amah sukha tete a va he le out. Kipa semsem khum lo. Tua ni bang hi le amah na tum bang hi ci le maw, a lut sa hi le zong a lut teitei na ding a pan la ve. Tua ci mah banga min a haksatna ang sil le tangthu min a i loi lung hualte lai kiti hi lo hi. Ei loi bang khenkhatte bang min a haksatna ang gen le illustration bang a zang hi lo. Maw, tua mite hi lo ding ahi. Mi haksatna mun a khuatua siam. Mi na panpih le nang zong panpih a na om ding a, mi na en ho le nang zong en ho a om ding ahi. Amah na inn ah ensia mi ahi lo ding. Inn ah inn bangten a kangkhawm ahi. Tunin inn ah poimawh ahi. Thangsiatna numeite lah pan dia ahi. A uniform kibang cincia zel a pa kikhui dan a puan no le kisese. Ma, a puan thang kibang veve. Ama color bangci tuam na kia bangci tuam la ci dan. Tunin itna poimawh ahi. Inn sungah a dia in mo le te i upna tampi um a, single ah te pi cu upna um ding a. Ahi ta in zong no kia duty to le ci inn sung buai lo ding ahi. Ama sangah midangte khawlsat zom mi ding. Tunin kamna i ko biakna pakal kang la zual ding a, i zui tha ahi a, ahi le i zui thei ding in ahi na teitei ka ci si a, ka pei dan khat kan gen ding a. Mihing pen pei dan a kibang si a, tawn dan a kibang si a. Hi zong le ko biakna pa decision ahi le ken ka lawinu nualamte pen ka pi bawl ding. Ka lawinu Ei nualamte hi nuam le. Maw, kile hen. Kile bul ding. Kei nualamte. Hal khai veve hi maw. Nuam kinei thei dan veve hi. Kizau ni kigen bangbang kici lo, nuam ci le na ngong sang pingpeng. Khai veve hi. Tuni a numei khenkhatte maw, ama nualamte chauchau ngaisang. A pasal lamate pen 100 kipia le ciamte ka ding ding. 100 na pia hi. Kei ate bang ci sia. Hi hi ta nei, a mi ding hi lo hi. A dia in mawngtha i ci pen na nualamte tawh nang na lai a ci na tawh. Satan a ding a na zotna, na ginum ni tua mi pen poimawh zaw hi. Tua mi zia in tuni in, na tun na mite nang sangin, nang na kei zaza in, na tente, innsung mite in na cin, nang in la om ding na hi. Ci thei ngai. A tun na innsung mite khawngai ding tuni in, khenkhatte, a innsung mite i ciat in i geta, mo khenkhatte, tepi khenkhatte, a pasal chauchau i, a innsung mite i lo. Tuate bang, a pasal para, a pasal para parang kia i na pen, ompih theihna. Agenda uh kilapih theihna ba. No, sing hom suang a, hom ang piang ahi le zong, agenda uh zong zuihpih theihna ba. Sing hom suang a piang lo ahi ta ngal le, a innsung mite zong i ngaihtuah sa ding ahi. A ngana innten siam mi ahi ding. Tamna, program 12na, tang 1na, numei pil in a inn ding a lam hi. A nuai a lo sin, a maw in ama khut in a inn a phel hi. A susia hi. Ci ahi a, tamna, a pasal zahtak in a kipasa hi. Israel in cin tunin. Nute a banban in kidong dih le na pasalte uh. Bang zin maw? Na pasalte kipasa in na um vuai. Hi dang a dawna khat kong dong suak ding a. Sarah in a pasal bang zin a han ei. Nute bang zin a han ei le. Au zin a tu lai nute na pasalte uh bang zin a han vuai. Khenkhatte bang ui tangpa. Na sa bang mun na. Masang lai a WhatsApp ka lang kitang. Innkuan khat. Nupa kihauna hi a. A pasal in, a numei nu na pasal kua, ui tang, a ci na. A pasal in, ui nu, a ci na. A tate, hi ci ang da sa un. Ko a no. A nu le pa pen a pi le ta le hi ciang a pa pen a no hi ngai na maw. Tunin Sarah in a pasal pen ka mangpa a ci zian tuni tanin leitung bei tan a thugen sui ahi a. Tu lai-a te pen ka mihingpa, innsapa bang ve. A zen ne maw. Innsapa bang le na innsate na bang ngai di, di zen ne maw. I pasal pen midang tawh teh lo ding. Na deih a na zon ahi a, na kep ding a, a hoih lo le na kep ding a na. Pasal kipasa thei lo. Ka gen ziau ta. Thumna peipei a gen lai zong lo ka gen. Na la khen le. Ni no tu i va ni. Ken a se la ba ka gen lo i. Nupi khat in thumna peipei in a tung ciang a, a pasal tawh kihau. Bang e phat tuam ci na. Na pasal tawh kihau sin len, i na um in len, tua thumna na pei lo a, na pasal tawh na kituah le hoih zaw na. Khenkhatte bang lam lam na lai. Maw, lam den lo ka hi. Salama, EBC te. Ahi a, thu kigen dan. Tupi khat biakinn ah lamlam ei. Bang gen amah pen vanzu ahi a. Mipite i biakinn ah na lamlam bang na sel cing sa aw. A sel cing lo. Maw. Lamlam dingin Kolte kuga dang sel 10 lai-in ei kuga 11 pha ci pen Khristian hih mi dan. hi lo ve. Sial sawm pen sial sawm a pha ding a ve. Ei singtang mite ah sial a zang a te ci ka thei sia. Khenkhatte bang sial val bang kiu bang tawh mi hi lo ei. Tuni a na pasal na zahtak dingin na kipasa ding pen poimawh hi. Tua mi na ding a numei kisiam san pen pasal kithuahpih ding ci hi. A ngong hi ding hi lo in a kithuahpih ding ahi. Numei pilkhu suang summet gawlte tembaw bang ahi. Tunin summet gawlte a dinga a khualzinna tunin manpha mahmah. Tembaw umna gamah tembaw thupi a hi lungtangna pana ka la nuam ahi leh tunin na innsung mite a dingin manpha sawm in. Nang Lai Siang le siang lo thutuam, melhoih le melhoih lo thutuam. Ma, Pasian number one in koih le Pasian tawh zawk khop lo le cin nang a dingin innsung mite a dinga kisiauhuai lo ding ahi. A hoih a hoih in lungsim sia kelkul ci sa na, hoih khol lo in lungsim hoih pen manpha zaw hi. A te a khang i ding. Tangthu khat kong la zual ding a, na ka sa mahmah khat ahi a, South gam ahi a. Khua khat ah, papi khat tapa nei a, a tapa in kham lian in, mo a nei uh a, a monu pen a gia gilo. A inn mipa a mua a musit. A gia a gilo. A mua a muda kipua thong na maw. Bang ci ci a hi leh a inn tung uah room khat a lam uh a. A muda gua hi lo a kina a la lai ve. Numeite zong hong khel bang lo le a ban ban um hi e. In tua na a na pia ni ciang ua bel khat a koih uh. A pan bel a lo ciang a ka dang ta. Ke sua a zun sua si ciang bel a ciang in a bei ne ni na pia zun ta e ta ni na pui kia na ka tha so. Ku ci na um a bang ta ni a zo in a hing si ta a. Tua zo in, tua na i, a tupa in, a nen zing ahi a. A pu hong si, a tapa pen tai to ken ken a, a pu room a, a bel a va la. A bel a va la in, tua na, ama ngaidana pen, a te masa hi cia kibawl hi, ci dan a ve. A pa, a tu le pan bang zia ta mi na bawl na lai a ci le, nong lo nang te cia ua, hi cia, tua ka pu na bawl bang a kan bawl ding hi. Ci maw. Ka gen nuam ahi le, tunin tepite na hi a, na lungsia le, nang nang dam na lai a, ta nang nei a, mong nang nei ciang a, nang zong tua mi a gan nei ding le. Na mo na muda le, na mo na muda le. Tua mi zia, a te a khang i ki ti. Oi mo i, cabi po a kitu tu ding hi lo i. Cabi kitu ding hi lo i, i na zang tam i kitu tu ding ahi. A pasal in a mual ngam mi ahi ding. Tua i, khan to mahmah ta. Phone a zong bang bazar kikai thei ka maw ta maw. Tulai numeite bang pasal in law nei na ci a, gu bang e, bang bang en a lu lu, order, order. Tuate ha bawl ding lo hi. Pasal in a muang ding poimawh hi. Khenkhatte thu gen lei zau lei biak i zi langa kiding ta lo zong hi e. No no ci hau e. Kidong le na pei ma i lang ci sam ci ma u zin. Tunin na pasal in a muang ding poimawh hi. Na lupi ahi a, na angsa na mikisengpi ahi a, nokvi dami a, na lungkham na mangpan na tunpina ahi ciang a, na pasal in a muang lo ahi na pen, nang bua ATM ang kikepsa thei lo pen, zau ei, sildang zia hi lo in, muanta na hi lo zia, lo kha mei dei. Pasian mi muang mi mantam ahi ding poimawh hi. Tunin nute in kidong ding hi le. Division a zong ci ngai ve a si. Local sung a zong ci ngai ve a si. Na pasal le na innsung mite ading na manpha mai. Ka mi ahi puni a poimawh. Na innsung mite adinga na mantam lo leh nang pen division ah zat thei hi lo ding hi. Tua mi ziakin a masa pen in na innsungah vangam na kai le na kai lo ding zong na zi, na pasal, na tate a minthang masa ding na. Ei kia gau ne sai. Na pasalte ama kai le kiam kai le na ci tu in ka lo ci na ko. Huci bang hi lo dingin tunin i mantamna i innsung mite in a zal a zo ding. Tua mi poimawh hi. A tawm nai lu dinga numei hoih na suak nuam le na thei ding cin ka lu dinga khatna Pasian na zahtak dan bangin na pasal zahtak ding. Pasian thu a hat in na pasal lo zo a hong kici pen Bible pualam Khristian ahi. Numei hoih na suak nuam le Pasian na zahtak banga na pasal na zahtak ding ahi. A ziah pen nang kisiam na san pen pasal i thuakpih ding a siam na hi ci thei ding. A nihna, a poimawh lo le khualai va kidiam in a va dangte thusia thei tam uh hi. Ei lai pen hoih a dih maw nga a dih. No. A poimawh zong hi lo. A tho a tho bei zing va. Pa ta luai maw khin a te bang mi a tho nai lo bang va pawng. Bang thu na sila ma bang na kan ta nei nei. Ei a duang kikuan lo luai zo zen maw. Tunin numei pen a poimawh lo le a dia in zan ah va tam lo ding a. Numei va tamte thusia thei tam ding a, tua mi in a hoih in a hoih lo in zong a insuak ka ding a, division sung zong ka ding ahi. Tua mi in a poimawh lo le va sin. Pastor pa nang kei zia a dam lo ding nei zan hi kei va lo ci na lai lo maw, a poimawh te va ding ahi. Na hoih a ni thei lo. Va lo. Saupi kei ta hon liau thei nai lo. Ci cu hi lo ding ei. Thuciam na thei lo le a gen ding kilawm sin. Ei lai teng. Ia i gal uh i na zual ding a thau khat eng ding i ci le i nga si. Khat eng maw. I gen le a kikap tua lo hi lo. Ci lo. Tua nu maw a kici le a pa na hici, hici a hang. Word khat nei nei zong story tana kitumsa thei maw ha. Numeite na cangkang dan uh, na pawngtho dan uh, mi gensia ki mawngmawng ding i zon in bang kigual le la ut dia sa hau zin. Tua sung nang division sung nang mi bang nang gensia ti kici le la koima ki ut lo ni. Maw, ai bang ai kigual lo ziau ta ni ai kithan muang. Kigual le hoi, hoi mei thei ding dan hi. Tua bel tunin thu na thei ciang lo le gen sin. Na thei ciang lo na gen a mi a kiuai le na ne ni le. Maw. Ka zi nei zo kum khat zo ve din. Ka class te khat nei thei in. A inn kidai a numei khat in. Kei a thei lo. A ca, bege, i na thu na ang ke. Kei ni la ki ngai tua mo ken zo to to na. Kei zi nei ka hi. Ka nu pa ka lu ang sia ngei ngei le police ai fire ka bawl ding ahi. Ka ci na tu na na. Ki bawl lo lo koi ka thei lo lo maw. Tu dia kan ken na pen. Thuciam. Ka lawi ding kha mai ding, classmate ding kha mai ding, ang za ding kha mai ding maw. Hi le zong serious deuh a. Tua te bang maw, ana hoih bangin, ana bawl bawl maw lem. Ya ding lo mai thei kei. Hi zong na tu dia, tu ni, thu i thei ciang lo. Sil a kiciang lo te pen. Na ka bak pawt sese le cin. A dang in el ding na. Nang ka bak pawt sese le a buai buai. Tunin tamna, numei kici word la hi a, a mei genna. Tanteng nang zui a hi leh Pasian tawh zawkhawm numei hoih na suak ding ahi. Pasian in numei hoih hi thei ciat ding hi. Cinglo pumpum a i genna theisiam a, a pasal a ding a, a innsung mite a ding a, division mi a ding a, nu hoih hi thei ciat dingin Mangpa in gualzawh ciat ta hen. Thumna nei bang. Mangpa.